Stanzl, wisst ihr, das sind so lustige Mehrteiler, so. Und wir machen ganz schwierige Achtzeiler. Und da, wir haben natürlich ein Problem, wir machen das noch nicht so lang. Und Kenner der Szene sagen, das sind eher fadige Stanzl, also fad und gehaltarm, also praktisch das Gegenteil von Bernd Engelhard seine Bratwürst. Aber Gstanzl lebt davon, dass das Publikum lacht. Und deswegen gebe ich euch einen guten Rat: Lacht's auch bei den faden Gstanzl, weil es gibt eine Studie, die heißt, oder die besagt, dass Kinder im kleinen Alter 400 bis 500 Mal am Tag lachen. Wenn dann älter werden, wie der Gerhard oder grad seine Frau, die wo nicht so viel zum Lachen hat, dann wird es deutlich weniger, und wenn sie älter werden, wird's noch weniger, dass sie nimmer lachen, und die Toten lachen überhaupt nimmer. Also diese Kurve ist wirklich, wirklich, also sehr eindrucksvoll. Also das heißt, wer viel lacht, der ist von sehr weit entfernt. Also lachen auch bei meine Gstanzl, und mir tut's auch gut, weil, wie gesagt, das Selbstbewusstsein speist sich aus den Reaktionen des Publikums. Also, sagt der Lauterbach. Aber nicht mehr lang. Eins, zwei, drei. Frage, sind Langfurter auch da? Ein Langfurter, hä? Die haben alle schon lang fort. Also, dann können wir die Langfurter gescheit aussingen. Hä? Überhaupt kein Langfurter da herin? Ja, er ist schwer verletzt. Der Bernd, ja, der Bernd, der ist auch berufsmäßig da. Aber die anderen, wahrscheinlich hat er gesagt, was auf die Leute zukommt, hat er gesagt: „Geht's da bloß nicht her.“ Wo seid ihr alle her? Aus Ansbach, oder? Aus den Dörfern um. Ja, also jetzt singen wir die Langfurter raus, weil die können es brauchen. 15 Langfurtner draußen vorm Kino stehen und die warten noch, möchten reingehen, weil da drinnen soll heit a Sexfilm sein und da darf man erst ab 16 rein. Weil da drinnen soll heit a Sexfilm sein und da darf man erst ab 16 rein. Wennst in Langfurt stirbst, da geht's lustig zu, weil da geht's ganz billig zur ewigen Ruhe, weil die sparen am Sarg, das is so a Zeich, schrauben vier Griff an jedes Eck von der Leich. Weil die sparen am Sarg, das is so a Zeich, schrauben vier Griff an jedes Eck von der Leich. In der Schul hat gfragt einst der Lehrer Kraus, wie das Pimperl heißt von der Filzlaus, schreit der Maxl drauf in der ersten Reih: „Das kann nur der Filzstift sein.“ Schreit der Maxl drauf in der ersten Reih: „Das kann nur der Filzstift sein.“ Will die Gnädigste ins Kaffeehaus geh, fragt ihr Ehemann: „Wo wird mein Essen stehen?“ Da sagt sie dann drauf: „Ja, wo wird schon stehen? In mein Kochbüchle auf Seite 10.“ Da sagt sie dann drauf: „Ja, wo wird schon stehen? In mein Kochbüchle auf Seite 10.“ Marie kauft bei Palmers a Schwarznegligé, weil sie meint, auf die Nacht, da tät wieder was geh. Der Gerhard kommt um Mitternacht stockbsuffa heim und fragt bloß: „Entschuldigung, wer is denn da gestorben?“ Wenn a Beamter stirbt, graben se'n senkrecht ein. Da sagt drauf der Kari: „Das kann doch net sein.“ „Ja doch“, sagt der Sepp, „das weiß ich genau, weil sonst liegt er wieder, die faule Sau.“ Wenn er Klopapier kauft, das darf man doch sagen, na kauft der Beamter grad das mit vier Lang, weil so ein Beamter, ein jeder weiß, die brauchen drei Durchschläg von jedem Scheiß. Ja, was hat vier Fieß und 10 Grad viel? Des weiß jedes Kind, des is a Krokodil. Und was hat 50 Fieß und grad 13 im Mai? Des is der Langfurter Kriegerverein. Der Sepp und die Mari leben schon 20 Johr mitnand. Sagt sie: „Jetzt gehört geheirat, des is doch a Schand.“ Ja, do sagt der Sepp: „Die Idee is net schlecht, aber glaubst denn do wirklich, dass die noch wer möcht?“